Ok, nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab hais tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es ua tsaug ntau rau nej cov tuaj caum kuv thiab tuaj mloog kuv. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib daim video no txog ntawm cov UFO, UAP thiab alien rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub ho tau kawm thiab tau paub. Rau qhov raws li daim video kuv xub tham tas los no mas kuj muaj ntau tus sau ntawv rau hauv hais tias lawv kuj xav kawm thiab xav paub txog zaj no ntxiv seb nws ho yog zoo li cas tiag no ces yog li ntawd kuv yuav maj mam muab coj los mus tham zuj zus rau peb mloog ntxiv thiab. Mas ua li kuv hais ntawd tej no tsuas yog tham coj los ua ib qho kev mloog, kev kawm, kev paub, kev xav xwb, nws kuj tsis tau txhais tau tias tej no mas nws muaj tseeb tseeb 100 percent. Nws tsuas yog tej yam uas zoo li tsoom fwv Mis Kas no lawv yeej paub tab sis mas lawv tsis xav muab qhia rau laj mej pej xeem paub tias yog dab tsi tiag tiag li kuv hais ntawd xwb. Es nej cov tuaj mloog thiab hnov zaj no no los nej mam li txiav txim siab rau nej tus kheej hais tias, Ub, tej no muaj tseeb tiag pob, los yog hais tias tsuas yog tej nom tej tswv lawv ho muaj ib qho game los yog tias lawv ho muaj tej phem es lawv los mus tsim tej no los mus haub ntxias neeg pob, los yog ntau ntau yam ntawd los qhov no nyob ntawm nyias txoj kev xav nyias txoj kev txhab txhais. Peb tsuas yog laj mej pej xeem xwb. Ces yog li no peb tos thaum twg tsoom fwv lawv qhia peb hais tias, Ub, muaj tseeb tiag tiag lauj no ces peb mam li ntseeg thiab peb mam li hais tau tias, Ub, yog tseeb tiag tiag no na yom. Mas yog li ntawd nej cov uas tuaj hnov kuv tham txog zaj no los kom nej to taub mus li ntawd. Mas hais txog ntawm zaj no mas xov xwm kuj tau tshaj tawm raws li nram qab no. Nyob rau lub 5 hlis ntuj vas thib 8 uas yog lub as thiv tas los no xwb hauv tsoom fwv Mis Kas lawv kuj tau tso tawm cov UFO thiab UAP file uas nws yog cov ntaub ntawv, cov duab, cov video los mus rau lawv tej kev xam phaj hais txog cov UFO thiab UAP no tawm nyob rau public ua thawj thawj zaug los yog tias ua keeb kwm thawj zaug rau lub teb chaws Amelikas no. Mas nyob rau ntawm cov UFO thiab UAP file no mas nws kuj muaj txog 162 file uas lawv muab declassify los ntawm FBI, NASA, Department of Defense thiab State Department lawv. Mas cov file los yog cov ntaub ntawv, cov video, cov duab los mus rau tej kev lawv xam phaj lawv muab kaw tseg ua tim khawv ntawd nws kuj muaj cov lawv hu tias military reports uas nws yog ib co kev tshaj tawm los yog tias ib co report uas nyob rau hauv tsoom tub rog Amelikas. Nws muaj cov witness interviews los yog cov lawv xam phaj rau cov tib neeg uas pom cov UFO no, cov duab thiab cov video, thiab cov lawv hu tias astronaut transcript no uas nws yog ib co ntaub ntawv uas lawv hais txog cov astronaut los yog tias cov tib neeg uas ya mus rau saum nruab ntug mus rau saum hli lawv, los yog tias cov lawv cov Apollo lawv tso ya mus rau saud es ho thaij tau cov UFO los yog tias cov UAP no. Mas tej xwm txheej no nws yog muaj nyob rau xyoo 1947 los txog tsis ntev tas los no lawm. Qhov no kuj yog thawj thawj qho uas tsoom fwv lawv muab tso tawm. Tsis tas li ntawd xwb lawv kuj tseem tau hais ntxiv hais tias lawv yuav tso tawm ntxiv sai sai no thiab. Qhov kev tso tawm zaum no kuj yog ib qho uas Trump tau hais thiab tso cai kom lawv muab tso tawm rau laj mej pej xeem paub. Tab sis nyob rau cov file no kuj tsis tau txhais tau tias lawv lees hais tias nws muaj cov neeg qaum ntuj los yog tias cov alien li kuv tham ntawd tiag. Nws tsuas yog tej yam uas lawv tsis paub txog tias xyov yog dab tsi no xwb. Mas nyob rau daim video no kuv yuav rov qab los mus tham me ntsis ntxiv txog tsib pawg alien uas lawv tau muab piav qhia tham rau Ronald Reagan rau ib qho presidential briefing nyob rau lub 3 hlis ntuj vas thib 6 txog vas thib 8 xyoo 1981 ntawd uas kuv twb tau muab tham rau daim video tas los no ntawd. Tab sis cov no mas tsuas yog cov lawv muab coj los mus tham rau ntawm lawv qhov kev sib tham zaum no xwb na. Nws tsis txhais tau tias cov alien los rau lub ntiaj teb peb nyob no mas muaj tsib pawg raws li lawv muab tham no xwb os. Xws li nyob rau ntawm tsib pawg no mas pawg ib lawv muab hu ua EBENS no, mas lo lus EBENS no mas yog los ntawm lo lawv hu ua extraterrestrial biological entities no. Muab piv txwv rau nej tias lo lus AI no mas lawv muab hais luv luv rau nej li ntawd xwb. Tab sis A no ces yog los ntawm qhov artificial, ho I no ces yog los ntawm qhov intelligence no. Ces lawv tsis xav hais ua artificial intelligence no ces lawv muab hais ua AI no kom nws yooj yim rau sawv daws no na yom. Ces lo EBENS no los nws zoo ib yam nkaus li ntawd thiab, nws yog los ntawm lo extraterrestrial biological entities no. Mas nyob rau lo lus no mas nws mean los yog tias nws txhais li no. Lo hais tias terrestrial no mas nws yog tej yam uas nyob rau lub ntiaj teb no, ho qhov extra no ces nws yog tej yam uas los sab nraud los lawm. Biological no ces nws yog hais txog tej yam uas nws muaj txoj sia. Entity no ces nws yog tej yam uas zoo li tib neeg ntawd lawm. Ces yog peb yuav muab txhais ces txhais tau tias nws yog ib co neeg uas los lwm lub ntuj los rau lub ntuj peb nyob no, uas yog peb Hmoob hu tias neeg qaum ntuj no na yom. Mas hom Ebens no mas nws yog ib co uas los ntawm lub ntiaj teb lus hu ua Xawb Paum no los, uas nws yog ib lub ntiaj teb uas kaj nrig tas li xwb, nws tsuas muaj kaj thiab muaj tsaus xwb, nws tsis muaj tsaus ntuj nti li peb lub ntiaj teb no uas thaum tsis muaj lub hnub lawm no na. Yeej vim tias lub ntiaj teb no mas nws muaj ob lub hnub uas nws nyob rau lub star system lawv hu tias Zeta Reticuli binary suns no, uas yog nws yog ob lub hnub ntawd. Tsis tas li ntawd nws nyob deb ntawm peb lub ntiaj teb no mus yog 39.4 light years. Hom Ebens no mas lawv lub taub hau zoo li cov txiv pear uas lawv hu tias pear shape no na yom. Kuv kuj tsis paub tias txiv pear peb lus Hmoob tsis muaj, tab sis nws yog ib hom txiv uas nws muaj ntsis zoo li cov txiv apple ntawd, tab sis kuj tsis yog txiv apple thiab. Cov peb hu tias Asian pears no mas nws yog cov txiv mam coos, tab sis mas cov txiv pear nyob teb chaws Amelikas no mas nws txawv cov Asian pears ntawd no na. Tab sis nws yog hom uas lub ntsej muag me, ces nws ho nthuav mus loj loj rau saum nws lub taub hau saud lawm no na. Cov no los yeej yog ib co alien uas lawv hu tias Greys no thiab. Tab sis cov Greys no mas nws muaj ntau ntau hom na, ces cov no yog ib hom ntawm cov Greys no. Hom thib ob yog cov lawv hu tias Alkaloids no. Cov no mas yog cov Ebens los tsim lawm. Hom no yog hom lawv hu tias Big Nose Greys no, uas yog hom lub qhov ntswg loj loj ntawd. Lawv yog cov hu ua CBE no, los yog hais tias clone biological entities no, uas nws yog ib co uas lawv tsim tawm los na yom, nws yog cov uas cov Ebens ntawd tsim lawv tawm los na. Tus puav tub txawj ntse los yog tias cov alien researcher kuj tau los mus hais tawm hais tias hom no tej zaum yog ib hom uas muaj kev cuam tshuam nrog cov tib neeg Greek lawv lo lus hu ua archon no, uas nws yog ib lo lus txhais tau tias yog tus tswv, uas niaj hnub no peb pheej hnov lawv hais tus tswv tus tswv nyob rau hauv phau Bible ntawd no na. Hom no mas cov Ebens tsim lawv thiab muab lawv tso rau lub ntiaj teb hu ua Pantel no. Mas lub ntiaj teb no nws muaj ib lub hnub xwb thiab lub hnub no nws loj thaj tsam li peb lub hnub saud xwb thiab. Lub ntiaj teb Pantel no nws yog ib lub uas me zog li peb lub ntiaj teb peb nyob no. Hom thib peb yog cov lawv hu ua Qualoids no. Hom no los yog ib hom cov Ebens no tsim lawv thiab, uas lawv hu tias genetically engineered no na. Hom alien no mas yog ib co lawv hu tias praying mantis and lizard-like creatures, txhais tau tias nws zoo li cov ntsuas thiab cov nyuag me nyuam nab qav ntawd no na yom. Mas lo lus quad no nyob rau lus Latin mas nws txhais tau tias yog plaub no. Qhov no tej zaum yuav txhais tau tias hom no yog hom uas nws muaj plaub tug ntiv tes thiab plaub tug ntiv taw no na. Lawv kuj ntseeg tias hom no yog ib hom uas cov Ebens no tsim thiab muab lawv tso rau lub planet los yog tias lub ntiaj teb hu ua Otto no, uas nws nyob rau lub Zeta Reticuli binary solar system ntawd thiab. Hom thib plaub yog hom lawv hu ua Haploids no. Hom no mas lawv kuj tsis paub zoo txog, tab sis lo lus hapla no ces yog lus Latin ces nws txhais tau tias yog xya no. Tab sis lawv muab xav tias tej zaum yog hom alien uas nws loj siab thiab dawb tawv no. Tsis tas li ntawd tej zaum cov no yuav yog cov tuaj rau lub planet los yog tias lub ntiaj teb lawv hu ua Damco no. Mas Damco no nws yog ib lub solar system uas nws muaj txog li 11 lub planet. Ces lub Damco no nws yog ib lub uas nyob ze rau ntawm lub hnub thib plaub ntawd, thiab nws yog ib lub ntiaj teb uas yuav loj zog me ntsis li peb lub ntiaj teb peb nyob no. Hom tsib yog cov hu ua Trantaloids no. Hom no yog cov dangerous alien, uas yog cov lawv muab teev hais tias yog hostile alien visitors los yog tias HAV no, uas nws yog ib hom uas nws siab phem lim hiam na. Hom no yog ib hom uas tuaj ntawm lub planet thib peb nyob rau ntawm lub Epsilon Eridani solar system uas nws muaj ze li 10.5 light years rau ntawm peb lub ntiaj teb peb nyob no. Nyob rau lub 3 hlis ntuj vas thib 7 1994, tau muaj ib daim classified document uas yog ib daim ntaub ntawv lawv piav txog cov alien no tau sau nyob rau xyoo 1954 tau tawm rau hauv public. Lub npe los yog tias qhov title ntawm daim ntawv no sau hais tias Restricted SOM 1-01. Mas daim ntawv no nws yog ib qho Majestic 12 Group Special Operation Manual. Nws kuj tseem tau muaj thwj ntaus rau tib si thiab sau ntawv liab ploog tias Top Secret Magic Eyes Only. Txhais tau tias nws yog ib co ntaub ntawv uas lawv muab zais tob tshaj plaws, yuav tsum yog cov qhov muag ntawm pab neeg Majestic 12 thiaj muaj peev xwm los mus nyeem tau thiab pom tau daim ntaub ntawv no xwb. Nws tseem tso ntxiv tias Majestic 12 Group 4 hlis ntuj 1954 no. Mas nyob rau hauv page 6 ntawm cov ntaub ntawv no nws kuj tau los piav txog cov alien lawv hu tias EBE Type 1 thiab EBE Type 2 no, uas nws yog ib co alien lawv hu tias yog EBE hom ib thiab EBE hom ob no na. Mas nyob rau ntawm cov EBE hom ib no mas nws zoo li no. Nws yog ib co alien uas yog koj nyob deb ntsia es koj tsis pom tseeb no ces tej zaum koj yuav yuam kev, koj yuav xav tias yog neeg Asia no. Hom no yog ib hom uas mus kev sawv ntsug, siab li thaj tsam 5 feet 5 los mus rau 5 feet 4 ntawd thiab hnyav txog li 80 mus rau 100 phaum. Lawv muaj ntsis zoo li tej tib neeg nyob lub ntiaj teb no tsawv tsawv, tab sis lawv lub taub hau kheej thiab loj dua yog muab piv rau lawv lub cev. Lawv cov tawv nqaij yog xim txhom daj, lawv cov qhov muag me, tab sis lawv lub qhov muag yog rov tav tsawv lawm. Lawv lub qhov muag yog xim dub nyoog liab tseb ntawd thiab lawv lub ntsiab muag mas loj. Ob qho dawb nyob rau hauv lub qhov muag hauv mas nws tsis xws li tej tib neeg li, nws yog color xim txho lias ntawd lawm. Lawv ob lub pob ntseg me me thiab nyob qis zog rov rau hauv. Lawv tus caj ntswm me me, yuag yuag thiab ntev. Lawv lub qhov ncauj dav tshaj tib neeg lub thiab lawv yuav luag tsis muaj di ncauj, txhais tau tias lawv ob daim di ncauj mas me heev li no na. Lawv tsis muaj plaub rau ntawm lawv tej ntsej muag no li, thiab lawv tsis muaj plaub rau ntawm lawv lub cev, tsuas yog muaj me ntsis rau ob sab qhov tso thiab ob sab puab tais los mus rau ntawm lub pawj ntawd xwb. Lawv lub cev mas yuag yuag thiab tsis muaj roj, tab sis kuj muaj tej muscle los yog tias tej nqaij ntawd zoo zoo. Lawv ob sab tes me me thiab lawv tsis muaj tus ntiv tes xoo, lawv tsuas muaj plaub tug ntiv tes ntev ntawd xwb. Thiab nyob rau ntawm lawv cov kis ntiv tes ntawd mas lawv tsis muaj qhov tawv los mus sib npuab ntawm khib ntiv tes ntawd. Lawv ob sab ceg kuj yiag tab sis muaj ntsis nkhaus hlaub tsawv, thiab lawv ob sab ko taw kuj loj yog hais tias muab piv rau lawv lub cev. EBE Type 2 los yog tias EBE hom ob mas nws zoo li no. Hom alien no nws kuj mus kev sawv ntsug li tib neeg tab sis mas nws txawv hom ib ntau yam. Lawv siab thaj tsam li 3 feet 5 mus txog 4 feet 2 ntawd thiab hnyav thaj tsam li 25 mus txog 50 phaum. Lawv lub taub hau loj loj yog hais tias muab piv rau lawv lub cev loj tshaj li tib neeg li lossis loj tshaj li hom EBE Type 1 ntawd. Tsis tas li ntawd lawv lub taub hau kuj tseem ntev ntev uas lawv hu tias elongate no na yom. Lawv cov qhov muag loj loj dav dav ntev ntev yuav luag mus cob rau nraum xwb qwb, thiab lawv lub qhov muag dub nciab xwb yeej tsis muaj ib qho dawb nyob rau hauv li. Lawv ob lub qhov ntswg tsuas yog ob lub qhov me me xwb thiab nyob deb ntawm lub qhov ncauj rov pem lawm. Hom no mas nws tsis muaj pob ntseg. Lawv cov tawv nqaij nws yog dawb txho xiav lawm, tab sis lawv cov tawv nraum sab nrab qaum no ces nws ho doog dua li cov tawv ntawm sab xub ntiag ntawd, thiab lawv cov tawv nqaij yog ib co tawv nqaij mos mos. Tag nrho lawv lub cev yeej tsis muaj ib qho plaub nyob qhov twg li. Lawv ob sab caj npab ntev ntev yog muab piv rau lawv ob sab ceg, zoo tej yam li tej liab na. Liab mas thaum liab sawv ntsug ces nej pom tau tias liab ob sab npab mas ntev tshaj li liab ob sab ceg no na. Thiab lawv ob sab tes mas nws muaj peb tug ntiv tes ntev ntev, thiab tus ntiv tes xoo los nws ntev yuav luag npaum li peb tug ntiv tes ntawd thiab. Tus ntiv tes thib ob uas yog tus ntiv tes uas thaum twg koj taw tes es koj pheej muab taw ntawd no mas nws loj thiab tuab dua li ob tug sab tod, tab sis nws ho tsis ntev npaum li tus ntiv tes nyob rau hauv nruab nrab. Ob sab ko taw ho yuag yuag thiab me me, thiab lawv muaj plaub tug ntiv taw. Nyob rau ntawm lawv cov ntiv taw no mas muaj ib daim tawv los mus tuav cov ntiv taw ntawd ua ke. Txhais tau tias nws zoo li tej nab qa uas cov ntiv tes ntawd mas nws muaj ib daim tawv los mus tuav ob tug ntiv tes ntawd ua ke, uas peb tib neeg no sab tes mas peb tsis muaj qhov ntawd no na yom. Nyob rau ntawm cov ntaub ntawv no mas lawv kuj sau tias lawv tsis paub tias ob hom alien no mas nws yog tuaj qhov twg tuaj, tab sis zoo li ob hom no mas nws tsis tshwm sim muaj nyob rau lub ntiaj teb peb nyob no. Zoo li ob hom no nyias tuaj nyias ib lub ntiaj teb tuaj, lawv tsis koom ib lub ntiaj teb no na yom. Mas nyob rau daim ntawv no mas nws muaj ib tug code sau ua MJ-124838B no. Tsis tas li ntawd lawv tseem sau ib qho ntawv loj loj nyob rau hauv qhov kawg nkaus hais tias top secret, majestic eyes only, uas txhais tau tias nws yog ib qho kev zais siab tshaj plaws, tsuas yog cov qhov muag ntawm cov neeg uas majestic ntawd mas thiaj pom tau xwb no. Tsis tas li ntawd nyob rau cov ntaub ntawv no mas lawv tseem muaj ib qho warning los yog tias ib qho ceeb toom tib si uas lawv hais tias tsuas yog cov top secret, magic eyes only thiaj li muaj peev xwm los nyeem tau cov ntaub ntawv no xwb. Yog koj tsis yog cov neeg ntawd koj lam mus saib lawv cov ntaub ntawv no no ces koj yuav raug txim rau lub txim hauv tsoom fwv qib siab no na, uas yog lawv hu tias punishable by federal law no na yom. Yog li ntawd tam sim no nyob rau tsoom fwv qib siab lawv kuj muab cov UFO file tso tawm lawm, ces cia seb lawv puas tso tawm cov ntaub ntawv zoo li no rau sawv daws pom thiab. Lawv kuj tau hais tawm tuaj tias lawv yuav muab tso tawm zuj zus rau pej xeem paub thiab no. Dua li ntawm cov ntaub ntawv no lawm, nws kuj tseem tau muaj cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv tsoom fwv qib siab tau nyiag los qhia tawm rau cov UFO thiab alien researcher uas yog cov tib neeg uas los mus tshawb fawb txog UFO thiab alien no. Mas nws muaj ib qho source tawm hauv Washington tuaj hais tias muaj thaj tsam li 25 txhiab xyoo dhau tas los no mas hom alien hu ua Ebens no tau los mus ua ib qho genetically experiment uas yog los muab neeg tej roj tej ntshav ntawd hloov, uas lawv hu tias DNA changing, rau ntawm cov neeg nyob rau lub teb chaws Bhutan, Tibet thiab Nepal. Ces yog li no cov alien no tau los muab cov tib neeg uas lawv muab tej roj ntsha no hloov lawm tshais mus nyob rau sab Central America, tseem ceeb yog cov neeg Mayan nyob rau sab teb chaws ntawd. Dua li ntawd lawm nws tseem muaj ib qho Washington military source kuj tau los mus hais tawm ntxiv hais tias hom Ebens no yog hom los mus tsim tib neeg. Lawv los mus tsim neeg thiab muab neeg tso rau lub ntiaj teb peb nyob no, ces lawv los saib neeg seb neeg yuav loj hlob thiab vam meej mus zoo li cas. Mas hom alien hu ua Ebens no mas lawv kuj tau los rau lub ntiaj teb peb nyob no tau li 250 lab xyoo dhau los lawm lossis tseem ntev tshaj ntawd thiab. Dua li ntawd lawm lawv tseem tau los muab tej roj ntsha ntawm txhua hom dinosaur no coj mus tso rau cov ntiaj teb txawv lawm. Qhov uas ua rau cov dinosaur tuag tag rau lub ntiaj teb peb nyob no 65 lab xyoo dhau tas los lawm no mas nws muaj ib lub pob zeb loj loj uas yog cov lawv hu tias asteroid no los mus raug rau lub ntiaj teb no. Mas hom Ebens no lawv yeej muaj peev xwm yuav tshem tau lub pob zeb no kom tsis txhob los mus tsoo rau lub ntiaj teb no, tab sis mas lawv tsis kam ua li ntawd. Qhov no txhais tau tias tej zaum cov dinosaur nyob rau lub ntiaj teb no nws yog ib qho experiment ntawm cov Ebens no. Ces yog li no txog caij txog nyoog lawm lawv thiaj muab lawv qhov experiment no kaw, ces lawv thiaj xum cia lub pob zeb loj loj no los tsoo lub ntiaj teb no es kom cov dinosaur no tuag kom tas no na yom. Mas tom qab thaum cov dinosaur no tuag tag lawm no ces nws ho yog tej tsiaj li tej nyuj tej twm tej liab tej cuam no los mus yog cov uas muaj coob tshaj plaws tuaj. Cov no lawv hu ua mammals no. Ces tib neeg los nws yeej yog ib co primate mammals uas txhais tau tias nws zoo ib yam li tej tsiaj ntawd thiab no na. Dua li ntawd lawm tseem muaj ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau Washington tau los mus tawm hais tias nws tau ua hauj lwm nrog ib tug uas nws tsis yog tib neeg, mas nws paub tias tus no yog hom alien hu ua Ebens no. Nws hais tias nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 9 xyoo 1983 nyob rau hauv Kirtland Air Force Base mas lawv tau muab ib daim ntawv coj los rau nws saib. Mas daim ntawv no yog los ntawm ib tug president ntawm tsoom fwv Meskas. Mas nyob rau daim ntawv no kuj sau hais tias hom alien Ebens no nws yog hom uas los mus hloov cov roj ntsha ntawm tej liab los yog tias cov lawv hu tias primate no los mus tsim cov Homo sapien uas yog tej tib neeg no. Mas tej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no nws yog cov Ebens no ib qho experiment uas nws yog lawv ib qho kev tshawb fawb thiab kev tsim. Nws tseem hais ntxiv tias muaj ib tug US Air Force Captain los yog tias tus tsav lub dav hlau nyob rau hauv tsoom tub rog dav hlau hauv Meskas ntawd tau los mus sib txuas kev sib tham uas yog lawv hu tias telepathic communication nrog rau ib tug uas nws tsis yog neeg nyob rau ntawm ib qho chaw uas cov alien no cov nyab hoom los poob nyob ze rau ntawm lub zos Roswell nyob rau lub xeev New Mexico ntawd xyoo 1949. Mas tus tub tsav dav hlau no kuj tau los mus muaj kev sib txuas lus nrog rau tus alien uas yog ib tug Ebens thiab. Ces tus alien no lawv muab tis lub npe hu ua Iba One no. Yog li ntawd lawv thiaj muab tus tub tsav dav hlau no coj mus nyob nrog Iba One nyob rau ntawm qhov chaw Los Alamos Lab nyob rau lub xeev New Mexico txog ntua rau thaum Iba One tau tuag nyob rau xyoo 1952 uas lawv tsis paub tias xyov yog vim li cas nws thiaj tuag. Mas raws li tus tub tsav dav hlau no tau los mus hais tawm mas ib qho tseem tseem ceeb ntawm tus Iba One no tau los mus hais rau nws no ces nws hais tias, peb yog cov tsim nej, peb tsim nej tso rau lub ntiaj teb no, yog li no nej yuav tsum tau nyob ntawm lub ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd tus tub tsav dav hlau no tseem hais ntxiv hais tias tus alien ntawd qhia nws hais tias, only so many soul allowed per planet. Soul are recycled at birth and death. Txhais tau tias lawv tsuas tso tau cov ntsuj plig no rau ib lub ntiaj teb no npaum li cas tus xwb, mas cov ntsuj plig no lawv muab recycle thaum tuag thiab thaum yug no na yom. Qhov no qhia tau tias cov ntsuj plig uas coj los mus tso rau tib neeg lub cev no ces yog cov alien no muab coj los mus tso rau hauv no na. Tab sis lawv yog cov monitor, lawv yog cov control cov ntsuj plig no no na. Ok, hais txog qhov cov alien los tsim neeg no lossis los tsim cov ntsuj plig rau neeg no mas lawv cov researcher uas caum cov alien los yog cov UFO no lawv kuj hais ntau ntau yam es lwm hnub kuv muaj sij hawm no ces kuv mam muab tham piav ntxiv qhia rau peb. Es ua li kuv hais rau nej ntawd tej lus no peb tsis paub tias yog lus tseeb los lus cuav na yom, xyov yog cov neeg ntawd lawv lam los hais dag peb xwb los los xyov yog muaj tseeb tiag tiag. Tab sis nws kuj yog ib yam uas cov tib neeg los mus caum cov UFO thiab cov alien no lawv hais ntau ntau tas zog. Mas yog li ntawd lawv hais li no ces kuv tsuas yog tus mus tshawb pom ces kuv muab coj los hais piav qhia ua kev tham pem thiab tham ib qho kev xav rau nej li kuv hais ntawd xwb na. Qhov yuav tseeb thiab tsis tseeb no mas peb tsis tau paub txog no na yom. Mas nws muaj ib qho uas peb cov scientist nrhiav tsis tau lawv hu tias missing link no na yom. Ntev ntev lawm kuv kuj tsis tau mus tshawb tias qhov no tam sim no seb lawv hais txog li cas rau lawm. Mas peb cov scientist no hais tias tib neeg no yog los ntawm liab thiab cuam los no, vim tias peb cov roj ntsha no txheeb rau cov liab thiab cov cuam no. Tab sis mas lawv nrhiav tsis tau qhov missing link uas nws yog ib qho link lab vam li ntawm tej liab tej cuam ntawd los rau tib neeg no na yom. Tab sis kuj tau muaj tus puav tub txawj ntse los mus hais tias peb tib neeg no mas nws muaj 23 khub cov lawv hu tias chromosome no, tab sis liab cuam no mas nws muaj 24 khub. Uas neeg no ces tag nrho yog muaj txog 46 tus, ho liab thiab cuam no muaj txog 48 tus. Mas qhov uas tib neeg no muaj 23 khub xwb no mas nws yuav tsum muaj ib tug los muab 24 khub ntawm cov liab cuam no hloov ib khub ntawd lawm, ces yog li no thiaj muaj ib co liab hloov los mus ua tib neeg zoo li peb no lawm no na. Qhov no mas nws piav complicate los tias cov nyom tshaj qhov kuv muab hais rau nej no. Qhov kuv muab hais rau nej no mas peb hluas Hmoob tsis muaj lus ces kuv muab piav yooj yim li ntawd xwb na. Tab sis mas tej lus lawv tham no mas nws detail tshaj cov lus kuv hais no rau nej na. Tab sis tej no nws yog ib qho theory xwb os, nws tsis tau yog tim khawv tias muaj tseeb li ntawd tiag tiag thiab no na yom. Ces peb yeej tsis paub tias qhov tseeb mas xyov yog li cas thiab no na. Es yog li no lwm zaus kuv muaj sij hawm no kuv mam li ho muab cov alien uas lawv hais tias yog cov Nordic uas nws yog cov daj hau qhov muag xiav li cov Meskas daj ntawd thiab cov tall white nrog rau cov lawv hu tias reptilian alien no uas yog tej nab qa uas sawv ntsug es los mus ua ib co alien ntawd uas muaj ntsis xws li peb Hmoob tias yog zaj ntawd no coj los mus piav qhia rau peb mloog txuas ntxiv. Dua li ntawd lawm kuv mam los tham txog txoj dab neeg uas yog cov alien lawv hu tias Anunnaki no los mus tsim neeg nyob rau lub ntiaj teb no uas lawv cov ntaub ntawv lawv muab sau rau ntawm cov txhia av ntawd ntawm cov neeg txheej thaum ub ntawd los ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb sawv daws tib si. Es yog li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video. Es ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, sib ntsib dua, ua tsaug ntau.